Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукӕйы къабазы фӕсивӕдон преми «Бесконечность» лауреат сбӕрӕг кодтой. Уый разынд университеты ӕрыгон ахуыргонд Петракис Чаликиди. Йӕ куыст аразы органикон синтезы центры. Преми снысан кодтой фыццаг аз, сбастой йӕ Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕй уӕлдай бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодтой фӕлтӕрдджын специалисттӕн дӕр. Профессионалон бонимӕ сын арфӕ ракодтой хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл специалисттӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл сын балӕвар кодтой хӕрзиуджытӕ. С одной стороны, итоги прошедшего года, где говорим о том, что у нас есть результаты, у нас есть конкретные ученые, которые показали блестящие, выдающиеся результаты. С другой стороны, мы говорим о том, что сегодня очень динамично меняется сама среда, и нам надо правильно сориентироваться в этом направлении и, соответственно, дать дальнейший импульс по развитию нашей науки в, как в университете, так и в республике в целом. Новой реакционной способностью фуранового цикла. Это очень интересное направление, так как представляет собой новый способ утилизации, рациональный способ утилизации отходов сельскохозяйственной продукции. В частности, отходов кукурузной промышленности, которая очень актуальна в Северной Осетии, в нашем регионе.